Muthenya wa umunthi, thirikari ya kaunti ya Meru ni ibecanite mbeu cia miti 1800 kiri cukuru kathumba cia gicigo bunge gia Tigania. Na ni kiri kiatho kiria gigutongoretue ni CS wa Kigina, tawe Monica Kathono, akiaria na arombete atongoria ma Meru mece bamwe na ngwataniro ithirwe ikionekana nikenda kumbithia uthii na mbere na nkinyagia urumwe. Mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi onawe naratongoretie mambura ma kubanda miti gicigoni o kiu. Ni tabo tukwirwa ni mwandiki wetu wa nteto Mukiri Mithika. Kaitene ka nkucanio cia gisiasa ciitite na mbere ukuyirwa kaunti ya Meru, waziri o kigina kaunti Monica Kathono nayukitie kaanya ka wandi bwa miti utumiria na kuroria thiri Meru. Bura twanda miti twinthe turi amwe, atongeria ba Thangatha ward, na baatwi nki represent county government, na twina inya national government ya, to me kiri uuni, miti iu twanda ni ngwataniro twanda ndene ya Meru. Uuni kiri uuni, it was a prophetic action, kana uthithia bwa uroria bura twabithia, ika twanda peace ndene ya Meru, ka twanda unity ndene ya Meru. Kwa hivyo nkayukia kaanya ka kuuga, kuromba anene betu bonthe bombe kwithira bakigwatanira, na Murungu omba kwithira ituringira kiama kiu, kenda tukomba kwithira tukiendelea. Na nontu Tigania Central ithaira irigiri ni irima na mithu, indi ntukune cia rua mithu ii nithirite ikinyangwa mono kirima kia Nandora, kira kinya gitumikaa ni akuru ba Njuri Ncheke kurita igongwana biao. Atongeria nende ibaritite mukana kiri antu bara bakawatikana bakithukangakia mithu amwe na miti. Sisi hatutaki kusikia mlio wa power saw mahali popote, sababu power saw inapolia inaonyesha kwamba miti inaumia mahali, na miti ndio tunapanda. Hatuwezi kuwa wenda wazimu kupanda miti leo na wengine wako kando yetu wanakata miti ingine inaanguka, na miti ndio tunataka. Ile kazi imebaki ni sisi kuchunga hizo miti. Ukiona miti unataka kukata, hakikisha umepitia ile njia inastahili, ndio upewe ruhusa ya kukata hiyo miti. Hatuwezi achia hii kazi watu ya forest peke yao. Wacha iwe security ya hii miti tunapanda leo, iwe a collective responsibility, sisi wote. Ukiona mahali misitu inaharibiwa, report. Na niko hapa kutangaza kwamba ofisi yangu, police, tutashirikiana na ofisi ya forest na administration kuhakikisha wale watapatikana wakiwa wameharibu ile kazi tumefanya, watachukuliwa hatua. Baritie igita ria kururia wandi bwa miti Tigania Central utongeretwe i mubunge o Tigania East Mpuru Aburi, atongeria ba ukari amwe na maabisa ba thirikari ya kaunti ya Meru, bara baikitie miti ki macukuru na nteere ingi mwanya mwanya cia Mikinduri na Thangatha. Hii mpango wa kupanda miti ilikuwa nzuri sana zamani, wakati wa Nyayo tulikuwa na miti mingi, lakini baadaye ikaja ikachafuliwa. Tunasema asanti kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kufufua hii, kutupatia hii nafasi tukiwa wajumbe na viongozi wa nchi yetu ya Kenya tukiongozwa na ma county commissioners na DCC. Na leo tumeungana hapa Tigania Central kupanda miti. Na katika Tigania Central tuko na mashamba mingi sana. Na tumeamua kupanda miti kwa sababu miti ndio kila kitu. Wakati huu sasa mvua inanyesha. Kama si msitu wa Nyambene, hatungekuwa na mvua. Mambo ya destruction ya misitu tuwache. Watu, tafadhalini tuwachene. Misitu ilindwe, upande miti yako, na pia tunahimiza sana miti ya matunda for food security. Kwa wale watu wote tunataka, maanake imeanza leo, tunataka watu waje hapa kwa DCC, maanake tutaweka miti hapa, kila mtu pamoja na wakuu wa tarafa wote watapewa miti hapa. Kirima kietu kia Ntui tukwanda miti, nkuruki ya miti 530, twina miti tukwanda Mikinduri Primary, Mukono, na inya Gaiti a witawa Kamuyene ndene Thangatha Ward, na itumi ya kwanda miti rwari kuhakikisha o bura president akuua, kenda tumba kwalula nthi yetu, kenda tuthiria mantu ya mbura inyingi na tumba kuthiria mantu a riua riringi, no mwanka twande miti. So, biu tukaromba na njira inkui ni antu betu bonthe ba Meru County, ona ara uri, rega bu thirikari akikuua, inya we nawe mucii anda muti, mundene yoku, cukuru twande miti, kanisa iria twande miti, kenda tumba utethia nthi yetu na tumba kuendelea boya. Kiri miti tumba kwanda, ni itegerwe, na kinya mbura yathira, ni ikirwe rui mwanka yumbe kwithira igikura. Niu tukombera kwithira ikaumba kwithira ikikinya ina ubatu tutikecokera ringi kwanda miti. Changes iria tukwona twi nacio cia mbura kuura itikugana na kwithira mbura iriura kagita karia tutieterete, nontu bwa kwithira bwa tutamenyera riera rietu. Na itubati kumenya, muntu atibati inya kugita muti. Antu betu babati kumenya kugita muti kirimene kia Nandora, iu ni offence, na muntu no agwatwe. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.